Bienvenidos sean al programa Salid, pueblo mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levi Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4, ukarjamasti akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti. Aski alwakïpan, munata jilanaka, kullakanaka, may kutimpiwa jumanakan jilatama hermano Lino, arumt'anipxsma aka radio Tercer Éxodo jawksa tuqi. Aka sábado willkta qhantatina, Diosan graciap tuqi, jumanakataki apanisina Diosan arunakapa. Diosan arunakapa alman manq'apa, wiñay jakañ arunaka, jakkiri t'ant'a, suma chhuyu uma, ukasti Diosan arunakapa. Ukhamaxa, taqpacha jilas, kullakas, kawkha chiqanakantix jumanakax ist'apxta, sapa sábado willkta qhantatinaka, Diosax jumanakarux bendisphan. Jumatix atencionamp ist'ata Diosan arunakapxa, almamatakix bendicionapuniniw. Almamatakix mä ch'amanchäwiniw, porque jaqin almapaxa Diosan arupampiw ch'amanchasi. Jaqin almapaxa Diosan arupampiw isthapisi. Ukatwa wali respetompi Diosan arupax ist'aña wakisi. Diosax ukhamax bendisphanaya aka alwatana. Alaxpacha Dios Awkiruwa oración tuqi jak'acht'asiñäni. Ukatwa aka programana juk'ampi kunanakatix wakiski, más que todo Diosan arunakapa, ukhamarak mä qawqha arumt'äwinakaw utjaraki, ukanaksa yatiyanipxarakïma. Ukhamaxa, alaxpach Dios Awkiru jak'acht'asiñäni oracionana. Señor Jesucristo, Dios pagaransmawa aka sábado willkta qhantatina, munasiñam tuqi, graciam tuqi, mä kutimpis permitista aka qullan arunakama arsuña. Taqi khitinakatix suyapxi, taqi khitinakatix diferente lugaranakan aymar parlt'asiri jilatanaka, kullakanaka, waynanaka, tawaqunaka, siemprepuni jupanakax suyapxi aka programa. Señor, aka alwatan jumax p'arxtayam taqi uka wawanakamaru, ukhamat jupanakax almanakapana alimentt'atañapataki aka qullan arunakamampi. Nayarus ukhamarak yanapt'it, Señor, arunakam yatiyaña, arsuña aka glorioso evangelio, aka qhip qhipa mensaje, Señor. Jumaw lakaxankata, amuyuxankata, jumaw Dios uñacht'aytata versículonaksa, textonaksa, taqikuna. Jumaru katuyasma enteramente, kunalaykutix jumätawa reyinakans reyipa, jilirinakans jiliripa. Señor Jesucristo, khitinakatix yast ni ist'apxi chuymanakap llawirt'am, ajayumampi qhanantam, ukhamat jupanakaxa aka suma bendicionanakam katuqapxarakini. Señor Jesucristo, ukhamaraki aka radion irnaqt'irinakarus bendist'am. Jupanakaxa irnaqt'apxi jumataki yapumana, aun aka instrumento utjkipana. Señor, jumay salud cuerponakaparus churarakma, khitinakatix siempre irnaqapxi aka radion. Yuspagaratam qullanawki, ukhamax aka alwatanxa sutimxaruwa permitisi qullan arunakam liyt'aña, aka glorioso evangelio yatiyaña taqi ist'irinakar. Ukham sasa mayt'asma Jesucristo santo sutimaru, ukhamäpan. Ukhamäpan. Diosax ukhamax bendispanaya, munata radio isch'ukirinaka, aka alwatansti munaraktanwa arumt'añaraki, hermanos de Achica, Pastor Octavio, jumawa arumt'atata aka radio Tercer Éxodo jawksa tuqi. Ukhamarakiwa arumt'ataraki taqpacha hermanos de Achica, ¿no? Tanto diáconos, síndicos, taqpacha oficios de la iglesia. Jumanakaxa prepart'asipktwawa mä tantacht'asiwi. Reunión ministerial. Ukwa wakicht'apxtax, waliki ukaxa, kawkharutix diferentes Diosan arunakap arst'iri jilanaka tantacht'asiñäni, ukasti aka sábado uruna. Taqi khitinakatix diferentes lugaranakat purt'anipxani, khitinakatix Diosan markaparu awatipxi, como pastor, como ministros. Taqi jumanakarux Dios bendispan, ukhamax yasta niyaki urani, ukhamax uraru wakisxaraki purt'xañaraki. Aunque mawk'ita jan walt'añanakax utjakpinirakiw aka markas tuqinxa, Diosa imarakistani, awisax bloqueo sich taqi ukanakas aka urunakanx lurasikiwa. Pero Diosawa jist'ararakin thakinaka, ukhamat purt'añasataki Achica lugararu. Kawkhantixa jilatanakax wakicht'apxi aka reunión ministerial p'iqt'ataraki Pastor Octavio jupa tuqi. Ukhamaxa jichhürux kanwa compart'añäni Diosana arunakapa, uñakipt'añäni Diosana iglesiap apiri jilanakaxa, aka Diosan mensajenakapa, Diosan qillqatanakapata uñakipt'asina jiwasaxa manq't'asirakiñäni aka suma tantacht'asiwina, ukhamata diferentes lugaranakana iglesiarux partiñatakiraki Diosan arunakapa. Jay ukatakiw wakicht'asiñäni, ukatakiw tantacht'asiñäni aka urunxa. Ukhamaxa taqi taqi pastores, ministros invit'atapxtawa, jumanakax yasta purintanipxam, sartasxapxam, ukatsti yasta niyaw mayninakax ya sarantxpachaxa. Bueno, ukankapxaniw seguramente taqpacha hermanos de provincias, Tiwanaku, Andamarca, Mazocruz, juk'ampi lugaranakata. Ukapachparakiwa purt'anipxan seguramente Cochabamba, Oruro, uksanakatsa, aka La Paz departamentotsa, Altopat lugaratsa, ciudadatsa, ukham purt'arakiñäniwa, ukana tantacht'asiñataki, Diosan arunakapa juk'ampi uñakipt'añataki. Diosay bendispan ukhamaxa, arumt'atan mayampis ukhamaxa, hermanos de Achica. Jumanakax yasta wali qhatamiwa prepart'asipkta katuqt'añataki Diosan servirinakapar. Waliki ukax, Diosa bendisipxätam. Ukhamäpanay. Bien, ukxarux munaraktanwa arumt'añaraki aka zona norte uksa tuqina, aka Altupat lugarana, familia Chuquimia jupanakaru arumt'añ munaraktanxa. Ukasti jilata Edgar Chuquimia, ukax mä Diosan sirviripa, mä ministro jilatarakiwa. Juparu arumt'atanxa, kamisaki jilata Edgar. Seguramente niyaw jumax sartasxta. Diosax jumar bendispan, ukhamarakiwa esposamaru kullaka Rosa. Wawanakamaru taqpach familia Chuquimia jumanakaruwa arumt'anipxsmax. Diosay bendispan, jumanakax ist'asipkakim aka programa radial. Diosan arunakapaw siempre parlt'ataskixa aymar laxrata. Diosan arunakapax creyentenakatakix jach'a bendicionapuniw. Ukhamax Dios bendispan. Ukxarusti munaraktanwa Wankani, Wankani lugararuwa arumt'añ munaraktanxa. Perú, Perú, Wankani, Simón Wanka Yanki. Kamisak jilata, jilata Simón, jumax siemprepuniw ist'taxa Radio Tercer Éxodo, taqpach familia. Esposamas también arumt'atarakiw kullaka Rosa wawanakama. Ukhamaraki taqpach hermanos de Wankani, Perú. Qawqhaninakatix ist'apxta aka Radio Tercer Éxodo, taqi jumanakawa arumt'atäpxta aka alwatanxa. Diosax jumanakampipan, jumanakaxa ist'asipkakim Diosana arunakapa. Ukhamarakiwa diferentes aka departamento, aka Bolivia uraqinxa, aymar laxra parlt'irinakax bastante utjixa. Cochabambansa, Santa Cruz markansa, Oruro markansa, juk'amp lugaranakana. Ukhamarakiwa, y provincias lugaranakana. Dios bendispan istan taqi jupanakaru. Ukhamasta aka alwatanxa, janir Diosan arunakap liyt'kasinxa, akaxay mä q'uchumpi Diosar jak'acht'asiñäni, Diosar yupaychiñaxa aski sumawa, kunalaykutix Diosax q'uchunak taypin jakasirakix. Aka mä suma yupaychäwimpi ukhamaxa Diosaru jak'acht'asiwañäni. Gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. La sangre de Cristo tiene poder para deshacer lo malo en mi ser. La sangre de Cristo. Sí, Señor. La sangre de Cristo que entró, preciosa sangre carmesí que derramó allá en la cruz, suficiente para mí. La sangre de Cristo Jesús, preciosa sangre carmesí que derramó allá en la cruz, suficiente para mí. La sangre de Cristo tiene poder. Sí, Señor. La sangre de Cristo tiene poder para deshacer lo malo en mi ser. La sangre de Cristo Jesús. Oh, preciosa sangre para mí. Sí, Señor. Para mí, la sangre de Cristo Jesús, preciosa sangre carmesí que derramó allá en la cruz, suficiente para mí. Cristo maravilloso, maravilloso, tú eres mío. Cristo maravilloso, maravilloso, tú eres mío. Yo te alabaré, te ensalzaré. Cristo maravilloso, maravilloso, tú eres mío. Voy a andar las calles de oro. Con esa seguridad, lloro con Jesús. Una mirada de fe, una mirada al Señor, la que puede salvar al pecador. Una mirada, sí, Señor. Oh, si tú vienes, y si tú vienes, oh, sí, Señor, Él te perdonará, porque una mirada de fe es la que te puede salvar. Y si tú vienes a Cristo Jesús, Él te perdonará, porque una mirada de fe es la que te puede salvar. Una vez más, una mirada de fe. Jay ukhamawa, Diosarux jach'añcht'araktan, uka suma yupaychäwi q'uchunakampi. Jisa, Diosan wilapa, la sangre de Cristo tiene poder, sixaya. Jisa, Diosan wilapankipniw utji qullatañas, qhispiyasiñas, taqi kunaw Diosan wilapanki, kunalaykutix uka wilawa taqi ch'amani, poderoso. Uka wilaxa Jesucriston cuerpopat misti Calvario cruzana. Kunjamatix Jesucristox asut'jata, jawq'jata, clawunakampis kayut amparat liq'intata. O cuerpopax wila mayjtaki, jupaw ukham sufri, jupaw ukham t'aqhisi, jumana nayana juchas layku. Ukatwa uka qullan wilapax wali ch'amani. Ukatwa Diosax uka qullan wilapampi jumarusa nayarus taqi yusan wawanakaparux alasistu. Jiwasaxa Jesucriston qullan wilapampi alatätanwa. Diosay bendispan ukhamax uka yupaychäwi q'uchunakaru. Jichhasti Apocalipsis libro liyt'asiskakiñäni. Kunjamatix aka qhipa programanakanx parlt'asisktan. Ukasti paqallqu angelanakat, paqallqu Diosan mensajenakap arsuri angelanakat. Uka angelanakasti aka uraqxankiri angelanakaw. Liyt'awayañäniwa libro de Apocalipsis, capítulo 1, versículos 19 y versículos 20. Escribe las cosas que has visto y las que son y las que han de ser después de estas. El misterio de las siete estrellas que has visto en mi diestra y los siete candeleros de oro. Las siete estrellas son los ángeles de las siete iglesias, y los siete candeleros que has visto son las siete iglesias. Dios awki bendispan uka suma musq'a arunakaparu. Dios bendispan uka suma jakaña, jakaña arunakaru. Diosan arunakapax creyentenakatakix wali jach'a bendicionapuniw. Diosan arunakapaxa mä suma chhuyu umaruntataw almaru, pharjata almaru suma bendist'i, ch'amañcht'i, kunja kusisiñas. Ojalay jumax pharjatasma, awtjatarakisma Diosan arunakapa ist'añata. Munat jila, munat kullaka. Porque Diosan arupaxa, Evangelio de Mateo capítulo 5 ukanx sasaw si: Kusisiñaniw awtjatanakax, kusisiñaniw pharjatanakas, jupanakawa wali bendist'atani, jupanakaw wali Diosan arupampi sist'atani. Kunja kusisiñas ukax. Ukhamax khitinakatix awtjayasi, pharjayasi, Diosan arunakap ist'añatxa, jupanakax bendicitapuniniw. Almanakapanx ch'amanchatapuniniw. Espiritual vidanakapanxa Diosan arupampi wali suma isthapt'ataniw. Supaya contra nuwt'asiñataki. Jisa. Supayax mä manq'at awtjat leonar uñtataw creyentenakarux muyupayi, siw Diosan arupax. Manq'at awtjat leonax yasta katjasin manq'anillataki jawkar uñtata siwa Pedro libron, apóstol Pedron cartapan ukham qillqt'ata. Kunampis defendisiñäni, kunampis jiwasax uka ñanqha supayarux atipt'añäni, Diosan arupampi, Diosan arupampi, jisa. Escrito está, qillqataw sasaw Diosax. Aka uraqxankän ukkhax supayarux atipji. Jumax liyt'ataw Evangelio de Mateo, capítulo 4, versículos 2, versículos 3, versículos 4 ukkhanakankiw. Diosax qillqatampipin arumpipuniw atipt'awayix. Ukhamarakiw jumas nayas atipt'añänix Diosan arupampi. Diosan arupax mä espadamp sasirakiw. Purapar arin espadamp sasiw Diosan arupax. Jay ukhamaw khä Hebreos Machaq Testamentona, capítulo 4 ukanx parlchistu. Ukhamax Diosax bendispan, uskt'am atención, khitinakatix niya arktasipxta aka qhipa programanakanxa, parlt'asisktan paqallqu angelanakata. Libro de Apocalipsis, isla Patmos lugaran, alaxpach Dios Awkix, apóstol Juan juparu uñachayi, qhanañchi. Ukat Diosax si qillqam, qillqam uka paqallqu iglesianakaru. Jisa. Mä cartäkaspas ukham qillqanta. Ukampis akan Diosn arunakapax siwa. Uka paqallqu warawaranakax, uka paqallqu warawaranakax representiw paqallqu angelanakaru. Uka paqallqu candeleronakasti representiw paqallqu iglesianakaru. Éfeso iglesiat qalltasina hasta Laodicea. Uka paqallqu iglesianakaruwa Diosax khitaraki aka paqallqu angelanaka. Aka paqallqu angelanakasti aka uraqxankir angelanakaw. Ángel sañ munixa Diosan arunakapa arsüri. Niyaw akhakamaxa Diosan arunakapx parlt'asiwaytan. Kuntix Diosax aka tiempun reverendo William Marion Branham juparux qhanañchki. Aka paqallqu angelanakat. Nayrïri angelasti Pablo, ukxarusti Ireneo, ukxarusti Martín, ukxarusti Colombo, Ukxarusti Lutero. Jichhax pasiritxa quedawaytanwa Juan Wesley. Khitinsa Juan Wesley? Juan Wesley jupasti Samuel Wesley jupan wawapänwa. Samuel Wesley ukanwa awkipaxa. Susana Annesley ukarakïnwa taykapax. Según historia, aka Susana taykasti, Juan Wesley jupana taykapasti, walja wawanakanïnwa. Uka maynir wawapänwa Juan Wesley. Aka taykasti Susana, creyente kullakasti, wali Diosar p'achita. Wawanakapax mayat mayat Dios tuqit katuqäsin jupax luqtatayna Diosaru. Ukhamarakiw jupaxa tayka kankañapanx wawanakaparux yatichäna, jisk'itatpach. Wali orden, disciplina. Ukhamaraki Diosar asxart'aña. Jupax yatichän oración luraña. Jupax yatichänwa khitis Diosax, kunas Santa Bibliax, taqi ukanaka jupax yatichäna wawanakaparux. Jay ukham manera, jay ukham taypitwa Diosax apti mayniri yuqall wawapa, ukasti Juan Wesley. Juan Wesley jupasti yuriwaytaynawa. Kunjamatix pasirix ni awist'anipxsma, aka alwatans mayampi yatiyanipxäma. Yuriwayataynaw junio phaxsina, 17 de junio de 1703. Jawka maranwa yuriwayatayna. Inglaterra uka markana. Inglaterra uka markan yuriwayataynax. Ukatwa jupax jilsusinxa, wali jupax Diosaru p'achita, jupax jilsuwayatayna, Diosar asxart'iri, ukhamarak wali estudioso, Diosan arunakapsa liyikipiri, ukatha jupaxa niya 20 jila maranïxänxa ukkhaxa Diosar entregasxäna. Y Diosasti juparuwa ajlliwayatayna. Seguramente uka maranakanx walja Diosan arsurinakapa utjpachän uraqpachanxa. Diosan arunakap arsuri. Inas ministros, pastores, wali yatxatat chachanaka. Juan Wesley uka urunakanxa. Ukampis Diosax taqi uka Diosan arunakap arsuri, pastores, teólogos jupanak taypitxa, Juan Wesley ukaruw ajllisitayna. Juan Wesley ukaruw Diosax taqi uka Diosan arunakap arsurinak taypit waytatayna. Juan Wesley ukaxa ángel mensajero, suxtiri iglesiataki. Ukasti iglesia de Filadelfia. Jay ukathawa alaxpachankir Dios Awkixa aka Juan Wesley juparux tukuyawayatayna mä instrumento Diosan arunakap aka uraqpacharu parlañapataki. Diosan arunakapa arsuñapataki. Pero arsuñapataki exactamente Diosan qillqatapax kunjamasix ukhamarjama. Jan ch'iqarus coperus mistata. Jan ukasti exactamente evangelio puro. Evangelio legítimo. Siemprepiniwa Diosan arunakap arsurinakax, siemprepiniwa Diosan wawanakapax sapa edades de la iglesia ukan saraqtxapxatayna chiqpacha Diosaru sirviñatxa. Aún todavía pastores, ministros, teólogos ukanakawa chiqpacha Diosan arunakapatx ch'usarst'apxatayna sapa edades de la iglesia ukan. Jay ukatakiw Diosax aka paqallqu angelanaka preparatayna. Ukatwa Diosax aka paqallqu angelanakar usasnxa tiempopana, tiempopana, verdadero, genuino, glorioso evangelio yatiyatayna. Taqi simiente predestinada jupanakaru. Khitinakatix desde antes de la fundación del mundo ajllitäpki jupanakaru. Ukathawa aka Juan Wesley jupaxa, según historiapanxa, jupaxa akawjitan lït'awayaw sasaw si. Durante los 50 años de su ministerio, Juan Wesley viajaba más de 100.000 leguas. 100.000 leguanakwa jupax Diosan arunakapa arsusax, aka glorioso evangelio arsusax sarnaqawayatayna. Uka 100.000 leguax castellanon jakthapisiwa como 572.000 kilómetros. Kunjanusparkañas kilómetros. Ukha tanto jupax sarnaqawayatayna markat marka, jisk'a marka, jach'a marka. Caballxata, ukhamaraki carritonanakxata, uksaru, aksaru, jupax mä verdadero warawarjam. Uka ch'amak mundo taypin qhanatatatain Diosan arup yatiyasa. Jupaytanawa phisqiri, o perdón, suxtiri iglesiano Diosan arupa luqtirix. Filadelfia uka iglesiaru, uka tiempo creyentenakaru. Diosax akachach tuqiw, aka ángel mensajero, Juan Wesley jupa tuqiwa, p'arxtayatayna iglesiaparu. Diosax p'arxtayatayna noviaparu. Diosax khitinakatix saraqtatäki ukanakaru kutxatayatayna original glorioso evangelioru a través de Juan Wesley. Ukatakiwa aka mensajeronakax, ukatakiwa aka paqallqu angelanakax, Diosax jupanakaruwa usawayi. Aka chachanakax solamente mä instrumentopxänwa. Y Diosawa jupanakarux apnaqäna, qullana jayuw apnaqäna, pachpa Diosaw yaticharakïna. Kun jakusisiñas ukax. Ukhamaxa, Diosan arunakap yatiyasaxa markat marka, jach'a marka, jisk'a marka, inas lamar qutanak khuykata, akkata, yasta aka Diosan angelapax uka tiemponx jan asxart'as, genuino Diosan glorioso evangeliop parlawätana. Janiw jaqixa ukhamaki Diosaru uñjkaspati, jan ukaxa utjañapawa santificación. Ukataynaw jupan mensajepax santificación. Uka santificación ukasti Diosan wilap tuqi. Kunjamatixa Martín Lutero jupax tiempopan, jupan mensajepasti el justo vivirá por la fe. Justo creyente jaqinakaxa iyawsaw tuqiw jakapxani. Jay ukanwa jupana glorioso evangelio kuntix Diosax uka tiempopan qhanañchkänxa, Ukat Martín Luterox muntpacharu parlanxa. Janiw kunakasta tradiciones, janiw kunakasta indulgencias, janiw kunakasta misanakampi. Jan ukasti Diosar iyawsir jaqixa iyawsaw tuqiw jakani. Diosar iyawsasa, promesanakapar iyawsasa, Diosan arunakapar iyawsasa. Jay ukan jupan mensajepaxa. Jichhaxa aka Juan Wesley jupana yatiyäwi Dios tuqit mensajepasti. Creyentenakaxa qullan kankañanwa jakapxañapa. Ukaw sañ munixa santificación. Uka qullan kankañasti Diosan wilap tuqikiw utji. Janiw jaqix kunjamats qullanäksnati. Solamente Diosan wilapaw jaqirux tukuyi qullana. Kunjamatix Efesios libruna, capítulo 5, ukanxa parlchistu, Diosan wilapaw suficiente juchanak jariqañataki. Diosan wilapaw suficiente jaqiru santificañataki, qullana tukuyañataki. Mä virgen, jan phurq'athaptata, jan akch'a manchani, Jesucriston iglesiapañapataki, Jesucriston noviapa esposapañataki. Jay ukhamaw qillqatanakax si. Ukatwa aka Juan Wesley, ángel mensajero, Juan Wesley, mä warawarar uñtata jupax Diosan arupampi, Diosan mensajepampi qhanatatän uka tiempuna. Creyentenakawa, ajllitanakaw ist'apxän jupan mensajepa. Mayninakax inas lanktasipxchïna. Mayninakax ukhamäspatist inas sapxchïna. Ukax siemprepiniw pasi sapa edades de la iglesia ukana. Pero Diosan arunakapaxa ajllitanakatakiw, creyentenakatakiw, khitinakatix Dios tuqit thaqatäki desde antes de la fundación del mundo, jupanakatakiwa Diosan arunakapax. Ukhamaxa Juan Wesley jupa tiemponxa utjarakïnwa Diosan wawanakapa. Aka uraqpachan kunayman laxra parlirinaka, kunaymana markanakana. Jisa, sapa tiemponpunwa Diosan wawanakapax utji. Ukatakiw Diosax preparatayna aka 7 angelanaka, aka 7 warawaranaka. Ukhamata Diosan ajayupampi jupanakaxa qhanatatapxañapataki. Ukhamat jupanakaxa Diosan ajayupampi jan jayrasisa glorioso evangelio yatiyapxañapataki jisk'a markarusa, jach'a markarusa, kawkhankitix creyentenakaxa ukawjaru. Uka mensaje ist'asinwa tiempoparu, horasaparu creyentenakax sarthapipxirïtayna. Uka mensaje uka angelar ist'asinwa creyentenakax p'arxtapxirïtayna, ukat prepart'asipxirïtayna juk'ampi Diosaru suyt'añataki. Jupanakax ukhamawa Diosaruxa sapa tiempon suyt'apxi. Éfeso, Esmirna, Pérgamo uka tiemponakan ukham suykas suykasawa, jupanakax yasta janchinakapanx partiwayxapxi, pero almapansti bajo altar, kunjamatix Apocalipsis libronxsi, ukhar puriwayxapxi, uka sexta dimensión ukawjar. Ukatwa Diosax cuatro evangelio taypinx parlawayi. Diosax jutaniw. Tal vez primera vigilia jan ukanäkchiniti. Tal vez jan segunda vigilia ukanäkchiniti. Tal vez jan tercera vigilia, cuarta vigilia, quinta, sexta. Pero Diosax jutaniwa séptima vigilia ukana. Oh, gloria a Dios. Ukhamba parábolas arunakan Diosax parlchistu. Kun significa ukax? Kuns uka 7 vigilianakax signifiqui? Ukax significaskiwa de que Diosax wakichawayiwa 7 iglesianaka. Uka iglesia taypitwa Diosan markapax, Diosan wawanakapax mistañapa. Diosax uka iglesianak taypitwa ajllisi. Uka iglesianakast suykas suykasaw jupanakax yasta aka uraqitx partxapxi. Janiw Diosaxa primera vigilian jutkiti, ni segunda vigilia, ni tercera, ni cuarta, ni quinta, ni sexta. Pero Diosax jutaniwa paqallqu vigilia tukuyana. Markapa aptxañataki, iglesiap aptxañataki, noviapa rikuxañataki, esposapa rikuxañataki. Ukasti mä jach'a arrebatamiento, mä jach'a rapto ukana Diosax aptawayxani. Janiw ukxa khitis yatkiti. Diosax siw nayax mä lunthatjama juta. Gloria al Señor. Jay ukatwa wakisi prepart'asiskaña, wakist'asiskaña, suyt'askaña. Gloria a Dios. Kun jakusiñas ukhamaxa. Juan Bisley, mensajero de la sexta edad de la iglesia. Suxtiri, Filadelfia sutini iglesian, Diosan arunakap luqtiri, Diosan ajllita wawanakaparu, Diosana voluntadap tuqi. Ukhamawa aka chachax Diosan arunakap arsuwayatayna. Ukampisa waljaninakaw jan katuqapkänti, waljaninakaw jan ist'apkänti, waljaninakaw jisk'achapxäna, waljaninakaw burlasipxarakïna. Ukampis Diosan arupax siemprepiniwa nayraqataru saraski. Aunque mayninakax janis ist'kpan, aunque mayninakarux janis gustkpan, aunque mayninakax laruspasa, aunque mayninakax jisk'achpasa, janiw ukax importkiti, ukanakax ukhamäskañapawa. Pero Diosan arupasti, aka ángel mensajero uka tuqixa, Diosan wawanakapatakiw, ajllitanakatakiw, ajllitanakaw kusisi, ajllitanakaw k'uchisi, ajllitanakaw ikitatjam p'arxti, kunayman jaqin mandamientonakap sistemanakap taypitha, ajllitanakaw ikitjam sarti, kunalaykutix jupanakatakiwa Diosax prepari aka ángel mensajero, ukhamat Diosan wawanakapaxa aka ángel mensajero uka tuqi p'arxtapxañapataki, prepart'asipxañapataki, Diosampi juk'akaru, juk'ampi jak'aparu makhatapxañapataki. Sitixa en algún punto, en alguna parte saraqtatächi Diosan arupatsa, jupanakax aka ángel mensajero uka tuqiwa kutxatayata chiqpacha original Diosan arunakaparu. Gloria al Señor. Kunja kusisiñas ukhamax. Juan Bisley, suxtiri ángel mensajero, suxtiri edad de la iglesia uka tuqi. Jay ukhamaw aka jilata Juan Bisley, jupax walja folletonak qillqawayatayna, ukhamarak libronaksa Dios tuqita. Ukhamata Diosan ajllitu wawanakapax uka tiempona p'arxtapxañapataki. Ukhamata Juan Bisley ukan urunakapana ajllita Diosan wawanakapaxa katuqapxañapataki uka maná escondido, jan levaduran t'ant'a, jan kuna jaqin doctrinapampi yatichäwipampi khithapit, jan ukasti evangelio puro, legítimo. Gloria al Señor. Jay ukatakipï Diosax aka paqallqu angelanakx wakichataynax. Ukax Diosan amparapankiw kunjams liyt'awaytanx. Apocalipsis libron capítulo 1 kanx, ¿no? Las siete estrellas. Diosax sarakisa están en mi diestra. Jis ukax kunsañs muni. Uka paqallqu warawaranakax Diosan khupí amparapankiw. Diosana ch'amani amparapankiw, Diosana voluntadapankiw, Diosawa thaqasi tiempopataki, tiempopataki uka 7 warawaranakaru, uka 7 angelanakaru. Tiempoparu, tiempoparu jupanakax Dios tuqita Diosana glorioso evangeliopa yatiyapxañapataki. Gloria al Señor. Diosax siemprepaniw usi mä chacharu. Diosax jaqpin usix. Diosax jaqirupuniw tukt'ayi como mä instrumento. Uka angelan lakap tuqi, uka chachan lakap tuqwa Diosax yatiyi arunakapa, tiempoparu, horasaparu. Ukhamax munat jila, munata kullaka, aka alwatanxa jumanakaruwa yatiyanipxsma. Khitipunïnsa ukhamaxa suxtïri ángel mensajero, suxtïri iglesiataki, iglesia de Filadelfia. Ukatakisti Diosax aptawayataynawa taqi teólogos chachanak taypita, taqi pastores jupanak taypita, taqi ministros jupanak taypita Diosax ajlliwayatayna Juan Bisley juparu. Ukhamax jupaskänwa suxtïri warawara. Kuntix Apocalipsis libronx qillqatäki. Juan Bisley. Suxtïri ángel mensajero, Juan Bisley. Kunja kusisiñas. Ukhamaxa munata Radio Tercer Éxodo ist'irinaka, akhakamax ukhamaxa parlt'anipxsmaw, yatiyanipxsmaw. Khitïnsa primer ángel mensajero, khitïnsa segundo ángel mensajero, khitïnsa tercer ángel mensajero, khitïnsa cuarto ángel mensajero, khitïnsa quinto ángel mensajero, y khitïnsa sexto ángel mensajero. Aymar arunxa, khitïnsa suxtïri yusan arunakapa yatiyiri yusan angelapax. Mayampis, mayampis aka alwatanxa, repit'ani jumanakataki. Suxtïri ángel mensajero, suxtïri warawarasti, Juan Bisley. Walwal ist'apxam, Juan Bisley. Kamstas jila kullaka. Taqi akanakax janiw mistsunkiti kawkha seminariotsa. Janiw mistsunkiti taqi akanakax kawkha escuelas bíblicas ukatsa. Taqi akanakax saraqtaniw alaxpach Dios tuqita. Kunjamatix qillqt'ata libro de Apocalipsis, capítulos 10, versículos 7 ukanx, Diosax sarakisa, kunapachatix 7 angelax mensajep parlañ qalltxan mä trompetatjam, ukapachaw taqi imantat Diosan arunakapax qhanañ chhutäxani. Kunjamatix Diosax sawayäna jupan profetanakaparu ukhama. Gloria a Dios. Ukhamax akastanwa, aka tukuy tiempona. Kunapachatix Diosan arunakapax Génesis librot, Apocalipsis librokam, Diosax uka imantatanak qhanaru apsunxi aka tiempona. Diosan wawanakapaxa uka arunakampi isthapita, Diosaru sirvipxañapataki, suyt'apxañapataki uka jach'a arrebatamiento. Jumax suyt'asktati jilata, jumax suyt'asktati kullaka, jumax munata pastor iglesia irpiri, jumax kamstasa aka arunakatxa, jumax yatiyasktati akham arunaka, aka pachpa arunaka, porque jumax también, como mä pastor, Jumax mä pastor iglesia local ukanxa, uka iglesiamatakix uka creyentenakatakixa jumaxa mä ángel mensajero ukarakïtaw, mä jisk'a ángel mensajero. Taqi yusan arunakap arsurinakawa mä ángel mensajero ukäpxi. Pero ojalaya chiqpacha ángel yusan arunakapa genuinamente, legítimamente, jan kitthapita, jan mezclata, jan levadurani, uka arunaka arsusma. Ukampis aka paqallqu angelanakax Dios tuqit ajllita, jupanakaxa siemprepiniw tiempoparu horasaparu yatiyapxi legítimo evangelio, evangelio puro, mä aski yatichäwi, sana doctrina. Jisa. Diosax ukhamax bendispan, munat jilanaka, kullakanaka, aka ujkampa jumanakarux palt'anipxsma, aka suxtiri ángel mensajero Juan Bisley jupätayna. Ukhamax Diosay bendispan. Jutiri programanx purxañäniwa, khitïtaynasa paqallqu ángel mensajero. Porque paqallqkamaki utjaraki, janiw ukat juk'ampix utjkiti. Suxta ángel mensajero ukatwa aka alwatanx palt'anipxsmax. Jutiri programansti paqallqu ángel mensajero ukaruw mantarakiñäni. Diosay ukhamax bendispan, jumanakan jilatam hermano Lino, Diosampiki, Dios mediante, jutiri programkama sasaw saniwayapxsma. Diosampiki. Cuando venga nuestro Señor, lejos del arcángel, con Jesús, aleluya, estaré. En aquel bendito día, Señor me llamará, con Jesús, aleluya, estaré. Con Jesús, aleluya. Amén. Y así, aleluya, cuando resucitaré, y la muerte está vencido con Jesús. Con Jesús, aleluya. Oh, que se escuche. Cuando resucitaremos y la muerte está vencido con Jesús, aleluya, estaré. Cuando resucitaremos, qué felicidad habrá con Jesús, aleluya, estaré. Nuestros seres más queridos, bienvenido nos dirán, con Jesús, aleluya, estaré. Dígaselo. Con Jesús. Que se escuche. Aleluya, estaré con Jesús, con Jesús, aleluya, estaré. Y así, aleluya, cuando resucitaremos y la muerte está vencido con Jesús, aleluya, estaré. Esperemos hoy entre la gloria aparejará con Jesús, aleluya, estaré. Prepárate al encuentro con Jesús en el rapto, con Jesús, aleluya, estaré. Con Jesús, aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Gracias, Señor. Es nuestra seguridad. Con Jesús, aleluya. Esa seguridad, hermano. Y ahora, aleluya. Y la muerte está vencido con Jesús. Aleluya, estaré. Gloria al Señor. Ahí estaremos. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.